Juah-juah mo banta Karina. Shalom. Bapa inang sini ke kelengan nami marang idikepe merbekas. Bersampang deket merlolo ate ngudiri, buideng kita pejumpa ibas acara Pepalum Ate di kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Renungan tasi dari ibuku renungan wasiat nai si merjudul Perbina Tohan si roh kan debatanai. Si bagian nidok lapihan simbadia, imo si tersurat ibas rom bindu sibah ayat 30, soh rom bindu 10 ayat 4. Janahnat si bagi pusat permenungan ta, imo si tersurat i rom bindu 10 ayat 4, si mendok. Kusaksikan ngo hukum kalak idi, mertuhu-tuhu ngo lako menguwei debata, tapi semangat kalai oda merhanjalan ni perbina Tuhan si roh bayi debatanai. Bapak inang deket kita Karinana. Lot sada pilim si merjudul The Tale of the Princess. Mengkisahkan kumerna sada kalak penabah bulu, mengida sada si merbaju, belnggahna nasa jari-jari, ibagesen buluh idinai. Selain ia mendapat bue emas dekat geda si toko bagakna mendahisa. Imo bukti kemurahan sorga, lako ki pebelgah-belgah si merbajui, misi pantasna, imo bagi sada bangsawan. Janah ia ki pindahkan keluarga nami luar kota. Si merbajui terpaksa menadingkan ale-alena ikuta. Kalai tading isapo si baga, janah mewah. Si merbajui mendapat Karina, si toko lako kijadikan ia, asa serupa bagi kalak bangsawan. Tapi si merbajui mermiam deket dengan Pot ngo atena bebas bagi si lemo ni ukurna. Bagi si menabah bulu, kita gati kalon salah lako ki petuduhkan keleng atinta mendahi sada celma. Kita merpikir pelin Arab dirintas sambing, janah oda merpikir Arab penengan si kita kekelengi. Bagi dimo kalak Yahudi deket hubingenna mendahi Tuhan Jehovah. Paulus mengakui, kumerna sebenarnya kalak Yahudi toko kasahna mendahi Tuhan Jehovah. Tapi sayangna oda bagi perbina Tuhan si benar Arab Tuhan Jehovah nai. Kalai merpikir mengulakan hukum Taurat, kasah janah taat, janah ritual si murni. Kalaki menggolaya ijolo ni Tuhan Jehovah. Bagi Paulus, Kristus enggo menggenapi hukum Taurat. Karena nedi keselamatan boi si dapat, imo menjalo anugerah dekat membelgah keleng Arab Tuhan Jehovah nai. Mengikutkan Karina si inggo kupesoh en mo refleksi banta Karinana. Asa boi kita layak ijolo Tuhan Jehovah, hal si perlu kita bakin imo menjalo pasu-pasu lemo atini Tuhan Jehovah. Bagi mo renungan ta sedarien, ulang lupa ki subscribe, like, janah ki bagikan beaka dengan ta si diban kena. Merkitekan kita Karina enggo terlibat ibas pelayanan Injil reba YKB. Tuhan Yesus permendebasa imo si masuk-masuk kita Karinana. Juah-juah mau banta, shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.